Шарпуди. Дала езийла, Малхбазе. Хьо ма Ӏуьйре араяьлла. Делахь, Шарпуди, юха оцу Закогара и сан декхар схьадеха воьдуш, кхо шо хан ю цо и схьа ца ло. Малхбазе, и декхарх лаьцна цхьа забаре дийцар дийца ас хьуна. Дийцахь, Шарпуди. Ӏаббазера юхалург ахча дехкина хилла лакха БаӀиса. Шега дӀадеха мосазза вогӀу. Кхо бутт хан лохьа суна олуш хилла. Лур бац олий дуьхьал волуш хилла важа. ТӀаккха Ӏаббас кхин дӀа хӀума дан ца хилла, суьде велла БаӀиса. Суьдхочо хаьттина: «Накъост, хӀокху стеган декхар дӀа хӀунда ца ло? Вай ас ца боху, лур дац. Кхо бутт хан ло сан боху, и кхо бутт ца луш, диъ шо дӀадалийти хьо Ӏаббасера», — боху БаӀиса. БаӀиса, хьан декхар юха деш цхьа шо дисний те, боху цо. Вай Дала тӀе ма доуьйту. Цу шиннах лаьцна цхьаъ дийца ас. Дийцахь, Шарпуди. Дарбан бераш йолуш, цаьрца дарбанаш лело волавелла БаӀиса. ХӀара волчу вена Ӏаббаса хаьттина: «Хьеха ю сан чӀогӀа лазъяьлла божа, лоьраш лелочух башха дарба хуьлуш дац? И хьан бейчу пайде хир ярий техьа?» — аьлла. «Хьуна пайде хир яц хац, тхуна-м чӀогӀа пайде йойла хӀорш. КӀант дукха хан йоцуш керла машен а эцна, со цӀенош дан а волавелла», — элира боху БаӀиса. Малхбазе, шу кӀантана зуда ялош ду олуш ма хезна суна? ХӀаъ, хӀаъ, ладогӀа ахь. Цхьана стеган кхиъна йогӀуш кхо йоӀ хилла. Цхьана дийнахь телефон тоьхна кхаьрга. Чохь кхин цхьа а стаг ца хилла, хӀусамдас хьалаэцна телефон. «Зеза, хьо дуй и?» — аьлла хаьттина телефон оьцучо. «Дац, зеза кхин ваш вер ву», — аьлла жоп делла кхо йоӀан дас. Делахь, Шарпуди, хила те хӀара зеза бохуш, цхьа хастийна йоӀ ю хӀокху кӀант билгалъяьккхина. ЙоӀ кхиийнарг реза хилчхьана, яла ойлан ю. Хьал де хаттар хаза гӀиллакх ду вай. Цунах лаьцна цхьаъ дийца ас хьуна. Дийцахь, Шарпуди. Ванах, ма Къуддус, хьо ма тамашийна ваьлла. Хьо хӀун деш ву, муха Ӏаш ву, хӀунда ца хотту ахь? Вай, бехк ма билла, Ӏаббас, виц сихвелча, вицвеллера хьуна со. ТӀаьхьа де даа хаьтта ас. Ӏаббас, хӀун деш ву, муха Ӏаш ву? ДӀавалалахь, Къуддус, хетта ма хетталахь, элира боху Ӏаббас. Шарпуди, цо хьан болийначу балхах хӀун хилира хьан? Чекхбелирий хьан? ХӀинца дуьйцу хьуна ас цунах лаьцна. Ша бинчу балхана адам хьа а ца луш, гуттар а хила хетталла цхьа накъост. Шен балхара цӀа вогӀуш автобус тӀе хьалаваьлла хӀара, автобус чохь шен стунцхойх нах а гина, воьхна ша муха олу ца хууш, элира боху: «Со яхь йоцчу ма аллаш, яхь кийра буьзна дер яра вай, бакъдолуш киса деса ду», — элира боху. Цундела дай, оцу хьал ду, Малхбазе. Хаза ду вай нехан заманаш, мелличчи кӀордор йоцуш. Оццул цхьа хӀума аса а дийца хьуна. Соьлжа-ГӀалахь оццул урамехь йогуш тоьхна лампа гина. Иза цигара схьа а яьккхина, лампа чу хьала а яьккхина, тӀийриг а тесна, шен кховхахь хьалауьллира. Суьйре хилла оцу Ӏийна оцу лампа хьалалатаре хьоьжуш, амма Ӏаржъелча а ца летта. Иза латарх дог диллинчу оцу: «Вай, хьо яа жӀаьлеш, Соьлжа-ГӀалахь урам къагийна йогуш ма лаьттара хьо, сан совцӀа чохь яппича ца хилла хьо, ластиг хӀора а туьста». Дика хила шу. Вай Дала езийла. Дала езийла, дукха хила. ХӀара йоӀ гича цхьа забар дагеа суна. Маликат хилла ишколе яха кечлуш. Кхана хьан ишколе яа йиш йоций хаийталахь хьехархочуьнга, вайша кхана бежехь ю хьуна аьлла нанас йоӀе. И иштта ала эхь хетта, кхин бахьана хьовсу дагахь. Марьям Исмаиловна, кхана сан корта лозур болуш бу, со цӀахь Ӏан мегар дуй аьлла. ДӀа чу йоьду, Шарпуди. Малхбазе, собар де. Говран тӀе харцахь кхийна БаӀиса гина, Ӏаббаса аьлла: «ДоттагӀа, хьо тӀехьа вирзина ма хиъна ас говр. ДӀавалахь дӀа, хьуна юкъахь со муьлххачу агӀор ваха волу», — аьлла, дерзиг оха беречо. Цундела дай, хьо муьлххачу агӀор йоьду, йиц ца елла те хьо? Дерриг кхин кхаъ со, Шарпуди. Цхьа эцциш еана хилча, дӀа цига шех ца есо. Со мичара вада, зама кхуза агӀор Ӏаш ю. Ӏадика. Ӏадика Дала йойла. Вон. Дала декхар хьадар доза хи тоьхна.